бӕрзӕндтӕй ой, Цӕргӕсай тыхтӕ йӕ базыр, Ирӕн та йӕ фӕрнджын кӕмттӕй ой, Райхъуысти зӕрдӕбын бадзырд. Ой, нӕ фидӕнон бӕрзонд у, Айхъуыстай зӕлдау Кавказы Ирӕн кӕмтты фарн дӕ зонд у. Иры уарзт дӕ риуы хъазы. Ой, нӕ фидӕнон бӕрзонд у, Айхъуыстай зӕлдау Кавказы Ирӕн кӕмтты фарн дӕ зонд у. Иры уарзт дӕ риуы хъазы. Бӕрзондӕй дарыс, алы сӕрӕгасӕй нӕ цырдта ой, сау сӕрыстырӕй фӕзарыс. Ой, нӕ фидӕнон бӕрзонд у, айхъуыст дунейыл дӕ хъару, Ирӕн кад дӕ фарн, дӕ зонд у. Де стыр уарзт дӕ буц куы дарун. Ой, нӕ фидӕнон бӕрзонд у, айхъуыст дунейыл дӕ хъару, Ирӕн кад дӕ фарн, дӕ зонд у, де стыр уарзт дӕ буц куы дарун. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу ӕвзӕрдӕр лӕг у кусын чи нӕ уарзы, уый. Дыккаг таузонӕнцоймӕ хъуамӕ хъуыды кӕна ӕрмӕст дӕхи сӕры къоппайыл нӕ, фӕлӕ дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоныл дӕр. Ӕнӕхъӕн зонадон институттӕ саразынц сӕ литературӕ. Уый Нафи ирон литературӕ йӕхӕдӕг сарӕзта иунӕгӕй. Дыууӕ томӕй ныффыста ирон литературӕйы истори. Абоны бон дӕр, кӕд гас нал у, уӕддӕр Нафийы руаджы мах бирӕ нациты фысджытӕ, культурон фронты кусджытӕ базыдтой. Ендӕр куыд литературон фронты кусӕг, куыд ирон литературӕйы истори аразӕг, афтӕ махмӕ Нафийӕн ӕмбал нӕма ис. Мӕлӕтмӕ нӕй фӕстӕмӕ дзурӕн. Зӕххон лӕгимӕ нӕу лымӕн, уӕддӕр дзы иунӕг хорзӕх курын, ӕмгъуыдӕй раздӕр айсӕт мӕн, цӕмӕй куы цӕуа Ирыл исты, куы хъӕуа удуӕлдай ӕхсар, уӕд мӕн уа а зӕхмӕ фӕдисы мӕрдтӕй ӕрыздӕхыны бар. Дзыллӕйы историйыл куы дзурай, уӕд йӕ историйы иу хай у аивад. Мӕ Нафи аивады къабазы фӕкуыста ӕмӕ йӕ царды хуыздӕр бонтӕ схай кодта ирон литературӕйы истори рӕгъмӕ рахӕссыныл, йӕ раиртасыныл. Нафи нӕ адӕмӕн стыр гӕнах самадта культурон фронты. Нафийы саразгӕ хъуыддӕгтӕ Нафийы рох кӕнын никуы бауадздзысты. Нафи цӕмӕ бӕллыди, уыдон та мах хъуамӕ аразӕм. Нафийы хуызӕн чи уыди зонгӕ Нартимӕ, нӕ диссаджы таурӕгътӕ ӕмӕ кадджытимӕ, нӕ историон зарджытимӕ ӕмӕ сыл кӕддӕриддӕр иузӕрдион уыдис. Кӕд ӕстыр рӕсугъд кафаг нӕ уыдис, уӕддӕр ирон астӕуккаг лӕгмӕ цы мбӕлди, уыцы номертӕ кафынӕн зыдта. Цалынмӕ удгас уыд, уӕдмӕ иумӕ дыууӕ нацийы минӕвӕрттӕй нӕ фехъуыстон, тӕхудиаг стут Нафи, Нафи кӕмӕн у. Бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта. Нӕ литературӕйы рӕзтимӕ рӕзыд ӕмбаргӕ критикӕ, цӕстуарзон критикӕ. Фӕлӕ цы нӕ вӕййы царды, зыгъуыммӕ хӕцӕг критиктӕ дӕр нӕм фӕзындис, ӕмӕ стыр фаутӕ хастой нӕ литературӕмӕ. Тынг азым бынаты сӕвӕрдтой Мамсыраты Темырболаты, схуыдтой йӕ туркофил, йӕ дзыллӕй уӕйгӕнӕг. Куыд уигӕнӕнмӕ, дам, ссӕдзаздзыд лӕппу йӕ зӕхх, йӕ фыды зӕххы йӕ адӕмыл йӕ къух систа. Нафи сын ӕмбӕлон дзуапп радта. Стӕй сӕ ных сарӕзтой Къостамӕ, ме цырӕтӕ хуыдтой. Иууыл тӕссагдӕр цы уыди, националист, зӕгъгӕ, уый йӕ бӕрзӕйыл ныццавтой. Дингӕнӕг лӕг, мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой. Додойтӕм ӕндӕрты Къоста сау фыста, уыдоныл дур ныффӕлдӕхтой ӕмӕ сын зыгъуыммӕ, зыгъуыммӕ рацыдысты. Гӕрзтӕмӕй салдаты дӕр ӕфхӕры уырыс ӕмӕ ӕндӕрты. Нафи уыдонӕн ӕмбӕлон дзуапп радта йӕ куыстыты. Сӕ ных сарӕзтой Брытъиаты Елбыздыхъомӕ. Уымӕн дӕр фыццаг рахӕцӕн сӕвӕрдтой, уыди националист, уырысы ныхмӕ дзурӕг, ног советон хицауады ныхмӕ дзурӕг. Ног советон хицауады ныхмӕ, дам, кӕд уый, дам, бӕрӕг у, йӕ трагеди Амыраны, Амыраны бастӕй цӕмӕн ныууагъта, кӕдмӕ революцийы фӕлахиси. Уырысы ныхмӕ, уырыссаг ӕвзаджы ныхмӕ, дам, у. Мӕ йӕ ныхмӕ хастой, нырма йӕ комеди Уӕрӕсе зал, ӕмӕ стӕй йӕ трагеди Хазбийы Хазби Хъобангомы инӕлар Абхазовы ныхмӕ кӕй хӕцыдис, уый ракодтой афтӕ, Елбыздыхъо Уӕрӕсе ныхмӕ у ӕмӕ Казаны хъӕумӕ фидиссӕгтӕ сарӕзта, уымӕн ӕмӕ Елбыздыхъо афтӕ ӕфхӕрд ӕрцыдис ӕмӕ программӕтӕ ист ӕрцыд, йӕ чингуытӕ йын фесӕфтой. Гуырдзыстоны академийы корреспондент уыдтӕн, сӕхӕдӕг равзӕрстой. Уымӕн мӕ Хуссар Ирыстоны зӕгъгӕ дӕр хъуамӕ исчи уа. Мӕ равзӕрстой мӕ не раст уыди, зылын уымӕн нӕ зонын, фӕлӕ равзӕрстой сӕ сындӕзӕрдӕй. Фӕлӕ стӕй куы райдыдтой бырсын ӕмӕ тыхӕй архайын, уӕд сӕм арвыстон тел. Телы уыди афтӕ фыст, зӕгъгӕ, мӕ фыдыбӕстӕм тыхӕй чи бырсы, адӕмы марынмӕ цӕгъдынмӕ чи хъавы, уыдон академи мӕнӕн ницы, ницы хъуыддаг и, ӕмӕ мӕ сӕрибар дӕн абонӕй фӕстӕмӕ ӕз нал нымайын мӕхи у академийы рангы. Ирон фысджытӕ ахӕм нӕ баззади Мамсыраты Темырболатӕй райдайгӕйӕ, Нафи йӕ хъуыдытӕ кӕй тыххӕй нӕ загъта, кӕуыл нӕ ныффыста. Сӕрмагонд чингуытӕ ныффыста Къостайыл, Секъайыл, Елбыздыхъойыл, Нигерыл. Нафи хорздзинады мидӕгимӕ иунӕгӕй ацы фарсты сӕрыл ныллӕууыди тохы. Цӕгат Ирыстон сӕ ныфс нӕ бахастой, Нафи иунӕгӕй нӕ обкомимӕ хауибӕрц куыст бакодта ӕмӕ Елбыздыхъойы йӕ къахыл слӕууын кодта. Йе сфӕлдыстад ногӕй программӕтӕм хаст ӕрцыди. Ӕгӕрыстӕмӕй карзӕй ӕфхӕрдтой Нигеры. Нафи Илахъазаджы куыст ныффыста. Ӕфхӕрдтой цал азы ӕфхӕрдтой Плиты Грисы. Нафийыл цытӕ фӕфыста ӕмӕ йӕ куыдтӕ сраст кодта. Нафи ӕцӕг цӕстуарзон литературон объективон критик уыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ӕртӕ ӕвзӕрдзинады уе ппӕт дӕр зонут, уыдон сты ӕртӕ мивдисӕджы. Сайын, давын ӕмӕ тыхӕй исын. Мӕ удхӕссӕг сты мӕнӕн уыдон. Къостайы фӕстӕ Нафийас чи балӕггад кодта нӕ литературӕйы рӕзты, рӕзты хъуыддӕгтӕн. Бирӕ рӕстӕджыты фӕкаст лекцитӕ Цӕгат Ирыстоны университеты. Ам нӕ пединституты кандидатон диссертацитӕ хъахъхъӕнгӕйӕ, докторон диссертацитӕ хъахъхъӕнгӕйӕ, кӕуылты уыди Нафийы хайбавӕрд, йе ххуысы, йе ххуысы хай. Ам нӕ университет дӕр бирӕтӕ ис, Нафи оппонент кӕмӕн уыди, Нафи йӕ куыстытӕ хорзыл кӕмӕнты кӕмӕнты банымадта. Хъусут фӕстагӕттӕ, мах ӕнусмӕ фӕхӕцыдыстӕм, мыггагыскъуыд кодтам, фӕлӕ дӕр не сразы ӕлдӕртты кӕрӕтты. Нӕ паддзахы дӕр ӕфсондзмӕ баппӕрстам, ӕмӕ дӕр нӕ сӕртӕ не рныллӕг кодтам ӕлдӕртты раз. Нӕ сӕр ӕмӕ нӕ намыс нӕ фӕчъизи кодта. Сымахӕн дӕр нӕ тугахуырст ӕхсаргард ӕмӕ нӕ намыс фӕдзӕхсӕм, ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн куыд нал уа, уӕд-иу фӕлтау уӕхицӕн скӕнут кады мӕлӕт. Алы хъуыддаджы дӕр уыди арӕхстджын Нафи, куыд поэт, куыд прозаик, куыд драматург, куыд публицист. Уый цы нӕ хъуыддагмӕ фӕкодта йӕ къух, ахӕм нӕ баззади йӕ царды, йӕ царды бонты. Нафийы хайбавӕрд ирон культурон фронты ӕнӕхъӕн денджызы. Мӕнӕн сӕрибар рӕстӕг никуы вӕййы. Ернистау куы хъуыды кӕнай, уӕд фӕнды, фӕнды нуазгӕ кӕ, фӕнды кафгӕ кӕ, фӕнды заргӕ кӕ, уӕддӕр ууыл хъуыды кӕ, сӕр йӕхӕдӕг хъуыды кӕны. Ӕмӕ дзы фервӕзӕн нӕй. Фыссӕджы куыст ӕвзӕр уымӕй у, ӕмӕ дзы фервӕзӕн нӕй. Мӕнӕ ам куы куыстон, уӕд-иу цы акодтай, кӕм хъомалысой. Мӕ дӕлӕ театры цур ӕм шашкытӕй хъазыдысты. Ӕз дӕр-иу азгъордтон, зӕгъгӕ, цыдӕр мӕ сӕр бафӕллад мӕ. Иу-дыууӕ хъазт акӕн, зӕгъгӕ, сӕр мӕ дӕхимӕ ӕрцыд мӕ та рацу мӕ кус. Ирыстон, мӕ хур мӕ мӕй дӕ, мӕ уды цин ӕмӕ зын. Ӕз мӕ нымд царды буц дӕуӕй дӕн, ӕз дӕ дыууӕ цӕстӕй кӕсын. Судзы къонайы пиллон арт заргӕ, Атад зӕрдӕйы рӕбын рис, Уым рӕсугъд ныфсау тадзгӕ баргӕ Иу фӕнд рагӕй ӕрӕгмӕ ис. Цӕй-ма Иры лӕппутӕ галуан, Мах дӕр суадзӕм нӕ артдзӕсты цӕй, Дурын ласин мӕхиуыл галау Ӕмӕ арвмӕ хъӕдтӕ сыфцӕй. Галуан суадзӕм нӕ Иры заргӕ Ӕмӕ рацӕрӕм уым фӕрнӕй. Науӕд нал у мӕ бон хӕдзаргӕс, хӕхты иунӕгӕй цӕрӕн нӕй. Ам мыййаг ыскуывтыл нӕ зылдтӕн, уым нӕ уагътон рӕгъытӕ даргъ, Гал дӕллаг галӕй дзы фӕцыдтӕн, кӕд нӕ къуымтӕн дӕр уаид аргъ. Ир мӕ мад у, ӕз та йӕ байраг, йе взӕр цумагӕнӕн ӕрмӕст. Циныл сымбӕлд уыдтӕн йӕ зарӕг, маст уӕд та-иу йӕ кӕлӕн цӕст. Зонын уый дӕр мгартӕ Иры, уарзут уе ппӕт дӕр мӕнӕй фылдӕр. Ӕз сӕппой бӕх нӕ зонын сирын, фӕлӕ уаргъ хӕссын зонын ӕз дӕр. Уый фырнымдӕй мыййаг нӕ зӕгъын, иунӕг-иу у мӕ мӕт мӕ фӕнд, хъуамӕ алы ирон дӕр нӕ зӕххыл фӕд ныууадза лӕджы аккаг фӕд. Ӕмӕ саг лӕгтӕ лӕппу взаргӕ, зиумӕ рацӕут рафӕрнӕй, науӕд нал у мӕ бон хӕдзаргӕс, хӕхты иунӕгӕй цӕрӕн нӕй. Ир, Ирыстон, мӕ хур мӕ мӕй дӕ, мӕ уды зымӕг мӕ май, Баййаф хорзӕй цух мацӕмӕй дӕ, ӕмӕ цӕр, ӕмӕ рӕз, ӕмӕ рай. Цыфӕнды куысты дӕр сызгъӕрин куы фестай, уӕддӕр адӕймагдзинад бӕрзонддӕр лӕууы ӕмӕ зынаргъдӕр у. Куыд адӕймаг, афтӕ Нафи уыди сыгъдӕг ирон лӕг. Нафи цардӕй зымӕгӕй йӕ сӕрӕй никуы систа ирон нымӕтхуд. Мӕ ирон адӕммӕ диссаджы хъуыддаг баззади. Худ кадджын у, худӕн аргъгӕнгӕ у. Худ хъуамӕ кӕуыл уыцы сӕр аккаг уа. Мӕнӕ фиусы худ фӕхаста цӕрӕнбонты кадимӕ, ӕгъдауимӕ. Ирондзинады къӕбиц йӕ къухы уыди. Цы фынг уыдаид мӕ Нафи ма ныззарыдаид. Нафи тынг уарзта ирон хъайтарон зарджыты. Лӕг сӕм хъусынӕн не фсӕсти, уыдысты ахӕм квартет. Плиты Грис, Нафи ӕмӕ Бӕциаты Агуыдз. Бӕгъиатӕн дам сӕ кардӕй, ай, мардзӕ, Ӕддӕм бӕлӕстӕ фӕкалдтой, Ой, охмӕ Плиты хорз хату, ой. Партийӕн дам йӕ фыццаджы, ой, йӕ мардзӕ, Ӕддӕ цӕй уалдзӕг ныккодта. Афтӕ та зӕгъы мӕнгардӕй, Рухсы фӕбадай, Плиты хорз Хату. Фӕстаг ӕхсӕв, фӕстаг Куыста хур йӕ цӕст Уӕдты сӕрибар ӕз адзалмӕ хаст Ӕнусмӕ балцмӕ иунӕг хай ӕрмӕст Ӕнусмӕ балцмӕ иунӕг хай ӕрмӕст. Куы скӕса хур, уӕд райхӕлдзӕн мӕ уд. Мӕ уд ӕнусмӕ аныгуылдзӕн уӕд. Дӕ мидвыны мӕ уд лӕууӕд фӕхуд. Фӕсабыр уӕвӕг чи зоны мӕ мӕт. Фӕсабыр уӕвӕг чи зоны мӕ мӕт. Фӕстаг ӕхсӕв, фӕстаг Фыдывзарӕн фӕци. Ныр ралӕудзӕн дӕ уалдзӕджы тӕмӕн Ӕмӕ дӕуӕй куы райгуыра дӕ цин. Мӕ иронвӕндаг райдайдзӕн мӕнӕ. Хӕсбон мӕ хур ӕвӕлмон рандӕхай, Аивдӕр уӕд дӕ абон нӕй дӕ сон. Хӕсбон, хӕсбон мӕ ныгуылд хур чызгай, Дӕ зӕрдыл макуы ма рлӕууӕд мӕ ном. Хӕсбон мӕ хур ӕвӕлмон рандӕхай, Аивдӕр уӕд дӕ абонӕй дӕ сон. Хӕрзбон, хӕрзбон, мӕ ныгуылд хур чызгай, Дӕ зӕрдыл макуы ма рлӕууӕд мӕ ном. Дӕ зӕрдыл макуы ма рлӕууӕд мӕ ном. Фӕстаг ӕхсӕв, фӕстаг Куыста хур йӕ цӕст. Хӕрзбон, хӕрзбон, мӕ ныгуылд хур чызгай, Дӕ зӕрдыл макуы ма рлӕууӕд мӕ ном. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕвдзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у рухсаг, зӕгъдзыстут, ницӕмӕн олыдтӕ цард. Зонын, ӕргӕвдзыстут исты, мардыл ма чи дары ком, алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт.